Esimesena esineb meile Kristi, tema on naisinvestorite klubi looja ja investor. Nii et palun Kristi. Nii. Nii, aga tere teile kõigile. Minu nimi on Kristi Saare. Teeme lihtsamalt, et tõstavad käed need, kes üldse ei tea, miks ma siin olen. Väga hea, siis ma võin enda tutvustamise vahele jätta. Mina olen siis investor, kes alustas oma investeerimist sellise küsimusega, et esiteks, kust leida aega ja teiseks, kust leida raha. Ma hakkasin investeerimise mõtlema siis, kui ma läksin pärast ülikooli täiskohaga tööle. Ja minu õnneks või õnnetuseks ma otsustasin, et õpetamine on selline väga äge amet, mille puhul ainukene probleem oli see, et esimesel palgapäeval, kui ma tööle läksin 2011, siis noorem õpetaja täiskohaga töötamise palk oli 600 eurot bruto. Ehk siis te võite arvutada, kui palju sealt kätte sai. Ja siis see küsimus juurde lisada, et meil on siin Tallinna linnas, siis see juurde panna, et tegelikult tahaks ka investeerida, ei olnud just kõige lihtsam ja lahendatav küsimus. Et mida me täna üritakski siin selle tunni aja jooksul teha? Ma üritaksingi panna teid natukene mõtlema selle peale, et mida teie ise isiklikult saaksite teha selleks, et seda probleemi lahendada, leida kuskilt aega ja raha. Ja siis ma saan ise natukene juurde rääkida sellest, et mida mina siis tegin selleks, et seda aega ja raha leida. Sellepärast, et alguses ei olnud kumbagi. Ehk siis ma kohe ütlen, et ma panen teid mõtlemisülesannetes natukene mõtlema ja oma pingi naabritega või kes teil seljadaga istuvad rääkima, et kellel ei ole mitte ühtegi sõpra ligiduses, siis tasuks mõni pink kolida kuskile suunda, et mõni sõbra leida, kellega rääkida. Aga hakkame pihta. Kus siis investeerimiseks raha leida? Jätame kõik sellised ekstreemsed variandid välja, et võidame bingo lotoga või et onu Kanadast pärandab või kõik muud sellised asjad, et need on suhteliselt ebatõenäolised, siis lauale jääb tegelikult neli asja valmis. Säästa rohkem, suurenda oma palka, tee lisatööd või hakka ettevõtjaks. Esimene variant, säästa rohkem. Ma tean, et Jaak Roosaare käis teile rääkimas ka, ma ei tee, et 50% klubi ja mida rohkem sa säästad, seda parem see on. Siis selle 50% klubiga on üks filosoofiline probleem, et 50% klubiga liitumine on seda lihtsam, mida suurem on sinu palk. Ehk siis kui su kuu palk on 1500 eurot, siis see 50% klubi ei ole üldiselt väga suur probleem. Kui sa olid minusugune õpetaja, kelle palk oli 600 eurot bruto, siis ma võisin küll unistada sellest, et see 50% klubi võiks tulla, aga praktikas see ei olnud nagu väga lahendatav küsimus. Et kui te suudate säästa, väga okei, aga säästmisel lihtsalt tuleb mingi hetk piir ette. Et sul on vaja üüri ikka maksta, sul on vaja kodulaenu ikka maksta, et noh, sul ei ole võimalik, et ma nüüd säästan ja see kui üüri ei maksa, et see ei lõppe tõenäoliselt väga hästi. Nii et mina läksin väga tugevalt selle teise poole peale, et kui säästmisel tuleb piir ette, siis sissetulekute suurendamisel ei tule. Seal on see sky is the limit põhimõtteliselt, et nii palju häid võtteid, aega ja võimalusi, kui sul on, siis neid on võimalik kõiki rakendada. Esimene variant, suurendada palka. Teeme sellise väikse sotsiaalkontrolli, et ma aegalt palun teilt kätt tõsta, et te saate mulle lehvitada. Kes on viimase 5 aasta jooksul palka juurde küsinud? Kes siin tööl käivad? Nii. Ja kes on palka juurde saanud? Nii. Ühesõnaga, te kõik nägid, kes käed tõstsid, kui on arvuktel ülesõnne, saate küsida, kuidas nad seda tegid. Et üldiselt selle palga juurde küsimusega on see, et erasektoris on see täiesti võimalik. Avalikus sektoris õpetajana on see võimalik, aga võib-olla mitte nagu päris nii lihtsalt. Et eestlased üldiselt palga läbi rääkimistega kipuvad natukene nii ja naa olevat, et meil tööandjad väga ei taha palka juurde anda ja selleks, et 50% klubisse jõuda oleks kõige lihtsam minna tegelikult tööandja juurde ja küsida, et võiks vähemalt 50% palka juurde saada. Nüüd te võite ette kujutada, mis nagu teie tööandja teeks, kui te läheksite tema juurde, et ma nüüd tahaksin saada 50% palgatõusu. Et tavaliselt Eestis selline 10-15% on selline räägitav.
Kui see variant on ära kasutatud, siis jääb kaks asja lauale. Variant 1, teha lisatööd ja variant 2, hakata ettevõtjaks. Ja nendest kahest siis üritakski siin rääkida, et kui praegu ei ole veel suurepärast ideed, mida teha, millist lisatööd või mis ettevõtjaks hakata, siis äkki minu ettekande ja Marko ettekande lõpuks on siis plaan olemas. Ja teisi lisatööd ja kohe ülesanne teile mõtlemiseks. Võite endal nutitelefoni, paperile, kuhu iganes märkmeid teha. Ja küsimus on väga lihtne. Pange kirja vähemalt 10 asja, mida te oskate piisavalt hästi, et keegi oleks nõus maksma nende asjade eest raha. Hetkel ei pea veel mõtlema, et kes see inimene on, kes teile seda raha maksab. Aga vähemalt 10 asja, mida te oskate piisavalt hästi, et raha maksta. Usinad võivad panna 20, väga usinad võivad panna 30. Aga teeme nii, et ma annan teile kolm minutit aega selleks, et need kirja panna. Vähemalt 10. Kelle paperit ei ole, võib nutitelefoni kirjutada. Vähemalt 10, ideaalis 20. Nii, pange veel üks viimane asi kirja. Nii, kontrollime siis. Kes sai kirja 30 asja? Kes sai 20? Kes sai 10? 3 kätt, väga tublid. Kes sai 7? Veel 4 kätt. Nii, kõik ma oletan, et said vähemalt ühe kirja. See on väga huvitav ülesanne, sest tegelikult iga inimene siin võiks, selline täiesti tavaline inimene, võiks siin umbes niimoodi 30-40 asja kirja panna. Kontrollime siis, mis te kirja panite. Kui paljud teist panid sinna kirja muru niitmine? 5 inimest panid. Kuidas teistel muru niitmise oskustega on? Tuleb välja. Tuleb nii hästi välja kui nendel, kes raha küsivad selle eest. No näe, saate ühe asja kohe juurde panna. Kes pani kirja näiteks lapse hoidmise? Nii, 5 inimest. Kuidas teistega on? Lapsi ei karda? Legodega mängida oskate? Võite täitsa uue idee veel kirja panna. Kes nõude vesu kirja pani? Praegu pole küsimus, kas teile meeldiks seda teha. Aga et kas te oskate seda teha? Mitte keegi ei pannud kirja. Üks inimene. Ma oletan, et kõik teised saalis saavad nüüd ka ühe asja juurde lisada, eks ju? Et see küsimus, et mida me tegelikult oskame nii hästi, et sellest raha küsida, inimesed kuidagi jäävad nagu kinni, et selles, et mida nad on õppinud või mis tööd nad praegu teevad või mis tööd nad nagu eelnevalt on teinud ja hakkavad sellest mõtlema, et noh, et aga kui ma töötan kuskil kontoris, et noh, siis ma võin mingit sellega seotud asju teha või kui mul on kunagi mingi kõrvaltöö olnud, eks ju, siis ma hakkan nagu sellega seoses mingid asju mõtlema.
et eestlastel kipub see väga nagu sees olema, et see, mis ma teen oma tööna, et see on väga seotud sellega, kes ma isikuna olen, aga tegelikult ei ole. Meil on kõikidel tõesti kümneid asju, mida me oskame. Isegi, kas me muidugi tahaksime neid kõiki teha tegelikult, aga me kindlasti oskame neid. Näiteks, mis võiks enamikul teist kirjas olla, näiteks ürituste korraldamine. Olete kunagi mõnda sünnipäeva korraldanud? Tuli välja, inimesed tulid kohale, sõid kartulisalatit ja viinerit ja läksid õnnelikult ära. No näe, ürituse korraldus täiesti olemas. Mis meil on veel sellised asjad, mida inimesed igapäevaselt teevad? Kas kõik, kellel autojuhi load on, panid kirja, et autojuhtimisega saaksid raha teenida? Et teised inimesed, kellel juhiload on olemas, et teised inimesed usaldaksid teie autosse istuda, julgeksid, et selles suhtes viite kohale, ei ole liiga raske jalaga. Nii, sünnipäevakaartide kirjutamine. Olete kunagi näinud, lillepoes pakutakse sellist teenust, et kirjutatakse väga ilusalt õnnesoove. Olete ise kunagi mõne õnnitluskaardi kirjutanud? Ilmselt olete, eks ju? Et tegelikult see ülesanne on selline, et ma soovitan teile kõikidele seda kodus või sellisel vaikse, homme on hea vaikne laupäev seda üritada. Ja võtke endale väljakutseks, kas te sinna nimekirja saate selle vähemalt 30 või 40 asja. Peaks praktiliselt kõikidel tulema. Ja siis, kui te selle nimekirja olete valmis saanud, siis on võimalik sealt valima hakata, et mida te siis tegelikult tahaksite teha. Et ühel koolitusel, kui ma küsisin, et kes lapse hoidmise kirja panid, siis üks meesterahvas tagant reast väga emotsionaalselt ütles, et aga ma ei taha seda ju teha. Ja see on täiesti okei. Kõike asju, mis te sinna nimekirja panete, ei peagi tahtma teha, aga te vähemalt teate, et kui teil on mingil põhjusel vaja, siis te oskate seda teha. Ja sellest nimekirjast, mis te siis kirja panete nendest asjadest, mida te oskate? Tulekki siis valida, et mis nendest võiks siis teie lisatöö olla. Lisatöö puhul üldjoones on kaks võimalust. Variant üks on siis sellised lihtsad, igapäevased asjad. Aala, kui ma tean, siin on gümnaasiumi õpilasi päris palju. Muru niitmisäri võiks täiesti püsti panna. Mina olen Tallinnas sellises linnaosas, kus mul on selline väike muruplats, mida ma pean niitma ja ma lihtsalt unustan selle ära. Ma oleks väga õnnelik, kui mõni naabruskonna laps paneks sildi, et ma olen nõus tulema ja selle ära tegema näiteks. Ma ei ole siiamaani seda näinud. Või siis see, et sa lähedki kuskile jõulude ajal õpilased, paljud teist on käinud näiteks mõnes toidupoes, nad alati jõulude ajal otsivad neid, kes laevad lettidele kaupa, sellepärast, et inimesed teisest otsast ostavad sellise tempoga ära. On kellegi selline kogemus. Näiteks sellisest portaalist nagu Go Workabit on keegi kuulnud. Kes ei ole kuulnud, siis see on üks selline Eesti tore startup, mis tegelebki selliste lihtsate tööotsade vahendamisega, et aala, et nagu Statoilis keegi on puhkusel ja kuidagi asjad ei klappi ja neil on vaja ajutiselt kedagi näiteks appi, kes oskab seal leti ääres näiteks tegutseda. Et sellised täiesti tavaliselt lihttööd. Ja see ei pea üldse nagu läbi mingi portaali olema, aga need kipuvad sellised asjad olema, et kui keegi arvab, et sa oled usaldusväärne, siis nad on nõus sulle sellise lihtsa lisatöö antma. Et investorite seas on ehitajate kohta on selline natukene kole nali, et kuidas sa valid head remondimeest välja. Et tingimus number üks on see, et ta tuleb õigel ajal kohale. Number kaks on see, et ta on kaine. Ja number kolm on see, et ta oskab kellud käes hoida. Et see on juba selles suhtes kõrgem tase. Et selliste lihtsate töödega tegelikult, et inimesed arvavad, et kuidas ma nagu lähen, et ma ei ole mitte kunagi midagi sellist oma elus teinud, eks ju. Ma ise õpetan gümnaasiumi õpilasi majandustunnis ja me räägime, et kuidas nagu üldse mingit lisatööd leida. Siis hästi paljud kurdavad, et aga ma ei oska seda, ma ei ole mitte kunagi seda teinud, et miks nad peaksid mind usaldama. Et selliste lisatöödega on põhiasjad, mida vaadatakse see, et sa oled nagu õigel ajal kohal ja sa teed asjad nagu normaalselt ära. Et selles suhtes sa kuulad, mida sul öeldakse ja sa suudad ära teha. Ja uskumatu, kui paljud inimesed nendele kahele tingimusele tegelikult ei vasta. Ja kui sa nendele vastad, siis selliseid lisatöid on täitsa võimalik leida. Ja teine variant on siis muidugi see, et sellised tööd, mis on seotud sinu erialaga. Ma oletan, et mitmed teist kirjutasid ka sinna midagi kirja. Näiteks, kes töötavad kontoris, võiksid pakkuda kellelegi mingit dokumendihalduse teenust, näiteks mingit paperite organiseerimisel. Minu enda päevatöö on seotud koolis õpetamisega, ehk siis
minu tööotsad, mida ma hakkasin siis otsima, olid ka sellega seotud. Ühest otsast ma olin nõus võtma eraõpilasi, ehk siis teha seda sama asja, mis töö juures lihtsalt õhtuti ja kallima hinnaga. Teine variant oli siis teha mingisugust tõlketööd, eks, kuna ma õpetan peamiselt keelt. Et need on need kaks valikut tegelikult, mis laual on ja minu kogemus väike investoritega, kellega ma olen rääkinud, väga paljud alustavad just nii. Sest kui sa investeerimisega alustad, siis sinu portfel kasvab kõvasti rohkem selle arvelt, et sa paned ise raha juurde, kui selle arvelt, et seal on protsentuaalselt kõrgem tootlus. See, et sa väga võimled ja sa saad mingi asja pealt 10% asemel 11% tootlust, on selles suhtes väga tore, versus see, et sa teed nädalavahetusel kuskil tööd ja sul on lisa 100 eurot sinna panna. See mõjutab pikas perspektiivis tegelikult eriti alustades olukorda väga, väga palju. Ehk siis see on see, mida mina üldiselt näen ja praktiliselt kõik alustades, praktiliselt kõik raha, mis minul läks investeeringutesse, kuna seda esimest punkti, et säästa rohkem, mina väga hästi täita ei suutnud, tuligi selle koha pealt, et teha lisatööd. Et ma võtsingi mingit projekte, asju, erakliente, tegin ka vahest sellist mitte nii väga glamuurset lisatööd, et käisin mingitel sõpedele mingid üritused, nagu käisin abis puhtalt sellel tingimusel, et nad teadsid, et ma tulen õigel kohale ja teen asja ära. Ja mingid muid erilisi oskusi ei olnud vaja. Ja see on see, kus enamikel inimestel see altkapitali põhimõtteliselt see hingsikes on see hea sõna nest eeg, et see rahasumma, mida sa paned veerema, kust see tekib. Et teil ma annan hetke uuesti, et seda oma nimekirja vaadata. Kes ei saanud alguses 10 asja kirja, siis võtke see hetk ja lisage sinna natukene neid asju juurde ja tõmmake sealt paaril asjale ring ümber. Näiteks, et üks või kaks asja, mis kuuluksid sinna kategooriasse sellised lihtsad, igapäevased asjad, mida võiks teha ja selline üks-kaks asja, mis võiksid teie töö või erialaga olla seotud. Et siis, kui me edasi mõtleme, et siis teil on millegi baasilt edasi minna. Et ma annan niimoodi minuti, vaadake me nimekirja üle. Kirjutage sinna veel juurde mingid mõtteid, mis praegu tuli ja siis valige sealt üks, kaks, kolm asja välja, mis teile endale kõige rohkem meeldiks nendest asjadest teha. Ma oletan, et kõikidel on selles nimekirjas nüüdseks 10 asja olemas ja te niimoodi 1-2-3 asja leidsite, mis teile meeldiks ka seal teha. Et kui tuli väljata seda nimekirja vaatasid ja ükski asja ei meeldinud, siis katsuge enne kui me edasi minema vaikselt sinna midagigi välja mõelda, mida tegelikult teha meeldiks. Okei, meil on olemas siis mingid asjad, mida võiks teha. Et mina ka umbes samamoodi mõtlesin alguses välja, et mida teha võiks. Mul selline nimekirja jäigi see, et oleksin nõus tõlkima, oleksin nõus mingid eraõpilisi võtma. Kuna mul meeldib mingite üritustel osaleda, siis mõtlesin, et tegelikult võiks mingitele üritustel, ma ei tea, kas mingit niisama organiseerimist, registreerimist, mingit sellised asju teha, et siis ma saaksin üritusel ise osaleda, eks, et ma ei peaks sellest pileti raha maksma ja siis võib-olla keegi maksaks sellest natukene peale ka. Eks. Selline täiesti selline tudengi ettevõtmine. Nüüd siis teine küsimus, mis kohe tuleb, et okei, et mul on mingid asjad, mille ma oskan ja nendest nagu teoreetiliselt võiks kuskil mingi teoreetiline inimene mulle raha maksta. Kus ma siis selle teoreetilise inimese üles leian, kes oleks mul selle teoreetilise asja eest nõus raha maksma? Katsumegi selle siis välja mõelda. On teil endal kohe alustuseks mõtteid? Kus me leiame selle teoreetilise inimese üles? Ise endas. See on nagu väga hea lahendus, kui sa ise teed tööd ja ise endale maksad. See on lõputu ressurss. Mis te arvate, kas siin ruumis on mõni inimene, kes võiks mingi asja eest olla nõus teile maksma? Päris kindlasti, eks ju?
et ma tean , et teil on pausi ajal natukene network imiseks aega , et ma olen päris kindel , et kui keegi sind võtaks praegu missiooniks ette , et kuule , et mul on selline teenus , mida ma pakun . kas sul oleks selle vastu huvi , siis te leiaksite õhtu lõpuks endale mõne kliendi siit . Täiesti kindlalt . aga kasuks siis mõelda , et kus me siis need teoreetilised inimesed üles leiaksime ja kuidas me siis neid veename , et kuule , et ma tegelikult ka oskan seda asja väga hästi , eks ju . nii , kus siis leida kontakte , kliente ? esimene samm , kes on sinu sõbrad ? eestlaste kõige parem või noh , kõige levinum müügitaktika on selline asi nagu agressiivne ootamine . ehk siis see , mida eestlased teevad tavaliselt , on see , et nad istuvad ja mõtlevad , et oh , kui keegi tuleks ja pakuks mulle mingit asja , küll ma siis teeksin . Nad ei ole mitte kunagi mitte ühelegi inimesele öelnud , et nad nagu oleksid nõus mingeid asju tegema , et nad otsivad mingeid projekte või et neil on mingid oskused . aga nad istuvad kodus ja ootavad , et no vaat , kui keegi tuleks , pakuks , noh , siis oleks nagu juba väga hea , et siis ma kohe teeksin ja väga hästi ja avaldaks muljet ja kõike muud . ehk siis esimene samm on see , et tegelikult räägi inimestele , kes su ümber on , sellest , et kuule , ma siin tahan näiteks mingiks asjaks raha natukene koguda , et otsisin mingeid projekte või ettevõtmisi , et kas sa oled midagi kuskilt kuulnud ? jah , esimesed 10 inimest ei ole mitte midagi kuulnud , sealt edasi järgmised juba on . siin võivad muidugi sellised väga huvitavad naljakad seigad juttuda , et ma alustasin ise samamoodi , et ma tutvusin ikka alles , kui sain mõnda inimestega kokku , siis ma lõpetasin vestluse , et kuule , et ma siin tahan natukene raha koguda , et noh , et kui sa kuuled , et keegi nagu teeb midagi , et siis anna teada . siis üks sõber vaatas mulle hästi mures otsa ja siis küsis , et Kristi , et kas midagi on juhtunud , et kas sul on vaja raha laenata või et noh , kas nagu on noh , et see kuidagi meile nagu nii kummaline , et kui keegi ütleb , et kuule , et ma lihtsalt tahaksingi nagu raha teenida . et lihtsalt mul on praegu vaba aega ja ma tahaksin teenida raha ja sellega siis midagi ägedat teha . et võib ka selliseid kummalisi asju tegelikult juhtuda . aga step one on see , et kui mina praegu suvalise sinu sõbra käest küsiksin , et kuule , et mul on siin Marko hea isikustatud näide , et kui ma läheksin nagu mõne Marko sõbra juurde ja küsiksin , et kuule , et räägi mulle , et mis asju Marko oskab teha . et kas Marko sõbrad oskaksid mulle seda öelda ? kui te mõtlete , et keegi teie sõprade juurde läheb mingi ideega , mida teie võiksite teha , kas teie sõbrale tuleb kohe pähe , et aa , kuule , et ma olen sealt kuulnud ja ma tean , et tema teeb väga hästi , et ma kohe viin teid omavahel kontakti . on neid , kes julgevad tõsta enesekindlalt käe ? nii , sa pead kohe selgitama , kuidas nad teavad , mis sa oskad . sest ma räägin neile , mis ma teen . Marko võib pausi ajal teile rääkida , kuidas tema räägib sõpradele , mida ta teeb . aga enamik inimesi ei räägi , sellepärast et esiteks üldse on nagu imelik , et kuidas sa hakkad sõbraga vestlust , et kuule , tead , et ma oskan seda asja hullult hästi . ja nüüd , kui järgmine kord keegi nagu mingist asjast räägib , siis räägi talle ka , et ma oskan hullult hästi seda asja . et see tundub alguses nagu natukene naljakas selline müügitekst . aga harjutamine teeb taaskord meistriks . kui sa oma sõbrad oled üle vaadanud , siis teine kategooria on sinu professionaalsed tuttavad , ehk siis inimesed , kellega sa töötad koos . kellega sa oled mingis noorteorganisatsioonis , õpilasesinduses ja nii edasi , eks ju . või mingid ala , mingid äripartnerid , kellega kuskilt teisest ettevõttest aeg-ajalt kokku saad , kas nemad ka teavad , mida sa teed ? sellepärast , et ikkagi enamik soovitusi lähevad Eestis inimeselt inimesele . eriti kui sinu kliendiks teine pool satub olema äri , siis inimesed väga usaldavad seda , et kui keegi on sinu klient olnud ja tema ütleb , et jaa , see inimene tegi head tööd , et ma julgen teda soovitada . seda väärtust ei ole kuskilt mujalt võimalik tegelikult saada . ja kus siis neid uusi tuttavaid leida võiks , kes võiksid sulle kliendiks saada , et kui sa oled kõikidele sõpradele räägid ära , kõikidele tööalastele inimestele räägid ka ära ja pärast seda agressiivset ootamist ikkagist ühtegi projekti ei tule , siis tuleb ju ise kuskil otsima minna . kust võiks neid inimesi leida , kes sinu tuleviku kliendid võiksid olla ? kuhu võiks minna ? Facebooki ja reklaamida ennast kuskil ja mina olen leidnud Facebooki kaudu näiteks kliente . olen öelnud , et mul nüüd üks eraõpilane lõpetas , mul on üks vaba aeg . sõbrad näiteks share ivad , liigub kuskilt kaugelt . või siis tänapäeval nagu selline ajalehe reklaam on nagu väga old school , eks ju , aga tegelikult nagu täiesti toimib .
näiteks minu kogemus eraõpilastega on see, et väga sabeli lapsevanemad kuulutavad mingis kohalikus lehes. Et minu õpilasel seal ala oleks vaja 4. klassi matemaatikaga abi, otsin abi õpetajat. Sest et noh, meil ei ole mingit head keskkonda, kus seda tegelikult teha. Et Pärnus on Pärnu Postimees, eks ju? Kui paljud teid loevad seal taga seda reklaamide osa? Mida seal pakutakse? Ei ole midagi asjalikku. Üks inimene tõstis ka, midagi asjalikku, seal siis oleme kaks inimest tõstis ka. Et tegelikult meil on just olemas sellise asjad nagu kuldne pörris ja soov ja mingid sellised täiesti müstilised kohad. Ja tundub, et, noh, et kuidas ma nüüd sinna lähen nagu otsima ja vaatama. Aga see on see sama probleem, et inimene, kes on teises otsas ja tema nagu otsib kedagi, kes teda aitaks, tal ei ole ka mitte kuskile minna. Selle eraõpilaste teemaga on samamoodi, et sageli lapsevanemad, noh, nad küsivad nagu teistelt lapsevanematelt, noh, et kas teil on mingit kogemust ja kui neilt mingit vastust ei tule, noh, sul ei ole nagu www.eraõpetaja.ee, noh, eraõpetaja24.ee, nagu Eestis need lehed on, sa ei saa minna kuskil otsima. Ja siis ongi teine samm, et ma panen kuskil kuulutuse või ma sharein seda kuskil Facebookis. Toimib täiesti mõlemat pidi ja inimesed väga-väga imelisi teid pidi leiavad üksteist ja viiakse üksteist kokku. Ja see neljas küsimus, et kus te oma vaba aja veedate? See, et te praegu olete siin reede õhtul, näitab, et olete juba täitsa õigel teel. Pausi ajal saate hakata endale kliente otsima. Et tegelikult sellised koolitused, networking, üritused ongi see koht, et kui sa tahad oma selles kvartalis seda muruniitmisteenust pakkuma hakata, et kus sa peaksid siis ise füüsiliselt olemas olema, et seda teha? Kühen, ma ei tea, mingi misiganas kodukohvikute päev, keegi teeb mingit garaasi müüki, mingi linnaosa üritus, eks ju. Lähed sinna ja paned oma kuulutus üles, eks ju, et oled nõus teil muru liitma. Et sa oled füüsiliselt seal kohal, kust sa võiksid leida neid inimesi, kes sinu kliendid tegelikult oleksid. Ja see algus ongi nii, et sa alguses väga-väga pikalt räägid inimestele, et ma teen seda, ma teen seda, ma teen seda. Ja sellest... Kui kinnisvarasse investeerides öeldakse, et esimese korteri ostmisene kulub kõige rohkem aega, siis klientide leidmisel samamoodi esimese kliendi leidmiseni kulub kõige rohkem aega. Aga kui see esimene inimene, kui temal on sinuga juba hea kogemus, siis tema soovitab sind väga hea meelega edasi. Ja kui sa oled selle esimese kliendi üles teinud, siis tõenäoliselt tal on sõpru ja tuttavaid, kellel on samasugune probleem. Või sõbrad tuttavad teavad, et tal on samasugune probleem olnud, ja nad lähevad tema käest küsima, et aa, kuule, et nagu ma tean, et sul oli siin mingi mure, kus sa leidsid selle inimese, kes sind aitaks. Ja pärast teist, kolmandat, neljandat, viiendat klienti tavaliselt ei suuda isegi enam trackida, et kust kohast need inimesed on teie juurde jõudnud. Et ma tean, et aeg, et, noh, et on mõistlik küsida alati, et kust inimene sinuni jõudis ja siis ta ütleb mingi nime, mida sa pole mitte kunagi kuulnud. Mis tähendabki, et keegi kuskil kellelegi sõbra sõbrale on rääkinud, et mul oli siin üks inimene, kes mind millegagi aitas. Ja niimoodi see info nagu levima hakkab. Ja paratamatult, mida väiksemas kohas sa oled, seda lihtsam on seda tegelikult teha. Sellepärast, et mida väiksemas kohas sa oled, seda rohkem on kõik tuttavad. Ja seda kiirema ringiga see info jõuab nende inimesteni, kellele sul oleks võimalik midagi müüa või mingit teenust osutada. Nii, aga te valisite endale 2-3 asja välja, mille puhul te mõtlesite, et te võiksite nende asjadega tegeleda. Ja katsume siis välja mõelda, kes on need inimesed, kui te mõtlete enda praegust tutvusringkonda, siis kes on need 5 esimest inimest, kelle juurde te võiksite kohe kas laupäeval või siis töönädal alguses esmaspäeval minna ja neile rääkida, et kuule, mul on siin selline äge asi, millega ma tegelen. Kas sa tead kedagi, kellel võiks selline toode või teenus, mis iganes te seal endal ringi ümber tõmbasid, huvi pakkuda? Annan taaskord niimoodi 2-3 minutit aega, et mõelda. Saalis põrkud laega, läbi kivi hoidke kailas,
Nii, pange viimane inimene veel kirja. Kes said 5 nime kirja? Kes said 4 nime kirja? 3? 2? Nii, ehk siis enamik, kui natukene mõelda, siis ikka tuli kuskilt tajusopist, et see inimene võiks ikka tema kaudu kuskilt miskit liikuda, eks ju? Et tegelikult, kui lugeda selliseid networkingu raamatuid, siis seal on väga palju selliseid asju, mis on väga ameerikalikud ja seal on väga palju selliseid asju, mida üldse ükski normaalne inimene ei kasuta, aga seal aegelt on ka üht-teist kasulikku. Ja üks nendest kasulikest asjadest on see, et aega tasuks ikkagist mõelda sellele küsimusele number 1, et kes on sinu sõbrad ja kes on sinu tutvusringkond. Et kui sa praegu mõtlesid ja ei tulnud tegelikult ühtegi nime, siis tasuks sellele mõelda, et need inimesed, kes su tutvusringkonnas on, et ilmselt maagiliselt ei teki mingid võimalusi nende kaudu. Et tasuks võib-olla leida natuke aega ja pingutada selle nimel, et uusi sõpru ja tuttavaid leida. Et see käikti mingitel üritustel, koolitustel, et elu on niisama ka põnevam, kui sa uute inimestega kohtud, aga ka täiesti praktiline väljund, et sealt võivad tulla mingid äri partnerlused, kliendid, kontaktid, et see on täiesti mõõdetav tulemus, kui selle küsimusega tegeleda, et kes su tutvusringkonnas on. Kui palju te siit koolitustelt sõpru olete leidnud? Meil on üldiselt naisinvestorite klubi koolitustel on selline vaikiv reegel, et igal koolitusel sa tutuksid minimaalselt ühe uue inimesega, ideaalis vähemalt 2-3-ga, sellepärast, et sa kunagi ei tea, mis kontakt sinu ja teise inimese vahel tekkida, äkki teil on mõlemal mingi mure, mida teine inimene suudaks lahendada. Ja vestuse käigus tuleb tavaliselt väga ruttu välja, kui inimesel on mingi mure, mille kohta ta otsib endale lahendust. Ja nii see info liigubki. Ja võib-olla vahest tuleb see olukord, et ise ei suuda nagu selle inimese muret lahendada, aga teil endal tuleb pähe, et ahaa, et tegelikult ma tean seda inimest, kes oskab muret lahendada. Ja siis tulevikus peavad mõlemad nendest siin meeles, et ahaa, tema oskas näiteks muresid lahendada, oskavad soovitada. Ehk siis meil on olemas mingid oskused, mida te oskate teha väga hästi, nii keegi maksab raha. Meil on olemas vähemalt igalahel üks inimene, kellele võiks siis rääkida, et ahaa, ma oskan mingit asja väga hästi, et nüüd keegi võiks mulle sellest raha maksta. Ja siis hakkamegi mõtlema selle koha pealt, et sellest lihtsalt ei piisa, et sa lähed kellegi juurde ütled, et võt, ma nüüd teen projekti juhtimist, pea meeles, soovite. Tavaliselt on vaja natukene müügitööd ka teha. Taaskord üks nendest asjadest, mis Eesti inimestele väga teha ei meeldi, selline enda kiitmine on ka eestlastele selline füüsiliselt valus tegevus üldiselt. Et kui sa läheksid kellegagi rääkima, siis alustad testust, et tead, ma hullult hästi korraldan siin projekte, olen organiseerimises täielik võlur, kõik paperid on alati kollas, eks ju, noh, see ei ole nagu üldse okei. Ei ole nagu okei. Aga siiski kuidagi on vaja ennast tegelikult nagu maha müüa, eks ju. Ja see on selline asi, mis vajab harjutamist, sest et kui sa oled keset vestust ja tuleb äkitselt mingi võimalus mingi ja siis sa mõtled, et ahaa, et ma võiksin seda teha ja kui sul ei ole seda enda müügiteksti nagu enne mõeldud, siis sa oled mingi, et ma võiksin ka nagu natuke naidata, eks või, ja noh, selline vastus ei tekita sellist nagu väga suurt kindlust, et ma maksan selle inimesele kohe raha ja teeme diili. Ehk siis katsume teile mingi müügiteksti ka välja mõelda. Mida siis kliendid hindavad? Minul on kogemus nii suurkentidega mingid ettevõtted, ala mingid Swedbankid, Eliolid, mingid sellised, ja eraklindid sellised tavalised koduemad ja eraõppilised, et nagu mõlemad pidi. Ja nad hindavad natuke erinevaid asju ja selle peale tasuks mõelda, sellepärast, et see, mida sa müüd ja kuidas sa müüd, sõltub sellest, et kes on tegelikult sinu klient. Mida teie meelest suurkliendid võiksid hinnata? Teised suur ettevõtted. Mis on kõige olulisem? Usaldusväärsus, täpsus. Põhimõtteliselt neile on oluline see, et nad ei pea üldse vaeva nägema. Nagu ideaalne partnerlussuhe on selline, kus ei ole vaja mingeid probleeme lahendada. Et nad teevad teiega kokkuleppe, te olete õigel ajal, õiges kohas, teete asja ära, nad maksavad raha ära, nagu diil tehtud järgmine kord jälle.
sellepärast, et mida suurem on ettevõte, seda rohkem on seal niikuinii igasuguseid protsesse, eks, et keegi ei viitsi tegeleda sellega, et mul on nüüd nagu kaks võimalikku koostööpartnerit ja ma nüüd hakkan võrdlema, et kumb nendest on parem. No sellist asja üldiselt ei viitsita teha, eriti kui on selline mingi väike selline projekti jupp. Vaadatakse lihtsalt seda, et asja on lihtne, konkreetne, suhtlus on selge, jätavad hea mulje. Selle kõrval isegi hind on pigem teise järguline, sest et hinnatakse seda, et see asi saab tehtud. Mitte seda, et noh, kui me räägime suur ettevõttest, eks, et kui sa Elionile teed mingit asja, siis see, et nemad maksavad sulle 60 eurot või 65 eurot, noh, see ei ole nagu mingi selline mõistlik nagu debatti koht, eks, et me nüüd hakkame arutama täpselt hinna üle. Küll on nagu oluline see, et nemad ise ei pea lisa pingutust panema, vaid see inimene, kes võtab su tööle, pakub sulle projekti, tema saab minna järgmist asjad juurde edasi. Väikeste klientidega kipub olema vastupidi. Seal on tegelikult väga-väga oluline hind, lihtsalt sellepärast, et üks ühele teenuse müük on paratamatult kallis, eks ju. Et kui sa teed korporatiivkliendile eratunde, eks ju, kui sul on seal 6 inimest tunnis, siis noh, neil ei ole nagu vahet väga, kas nad maksavad sulle 200 eurot tunnis, 25 eurot tunnis. Kui sa hakkad üksikule eraõpilasele tundi andma ja ta ütleb, et tahaks 25 eurot tunnis, siis ta ütleb, et noh, väga tore, et sa tahad 25 eurot tunnis ja noh, soovin edu, aga noh, seda ei juhtu mitte kunagi, eks ju. Et erakliendid hindavad ühelt poolt muidugi hinda, aga teiselt poolt ka väga sellist seda noh, personal touchi, seda isiklikku puudutust, et neil on mingid hästi kindlasti spetsiifilised asjad, mida neil on vaja ja et kas sa suudad siis vastu tulla nendele igasugustele soovidele. Ja sellele tasub mõelda, et mis iganes te sinna nimekirja panite, mida te tegite, eks ju, siis suur kliendi puhul selle muru niitmise näitega on see, et oled kohaltraktoriga ja selles suhtes niidad sellel kellaajal ära ja kellelegi põhimõtteliselt ette ei näe ja selleks hetkeks, kui nagu kõrval ettevõttest külalised tulevad, eks ju, on muru niidetud, kui sa hakkad seda eramajas tegema ja siis sul on seal majaomanik, kes loeb sul ette, et tegelikult seal roosi põõsa kõrval on nagu mingi asi, mida ma kasvatan, mida tegelikult ei tohi maha niita, eks ju, et noh, ta läheb kohe nagu täppistööks. Et seda tasub mõelda, et kelle poole te nagu tahate ennast suunata, et seda esimest suur klienti on kindlasti raskem saada, aga nendega on üldkokkuvõttes ka palju vähem võimlemist tegelikult. Eraklientidega minu kogemusena lähevad selliseks väga-väga spetsiifiliseks nõudmised ja siin läheb alati keeruliseks see, et kui sa võtad kliendiks sõbra või tuttava. Sest et siis, kui sa hakkad hinda läbi rääkima sõbra või tuttavaga, läheb see vestus väga ruttu, väga ebamugavaks. Et kui sa saadad mingile Elioni personalijuhile, et taha on nii mitu eurot tunnis, võta või jäta, versus kui sa kirjutad sõbrale, et tegelikult et ma tahaksin nagu sellist summat saada. Et noh, see vestus ei ole tegelikult väga mugav, mida pidada. Ja siis mõtlemegi teile kõigepealt müügiteksti välja ja siis hakkame teile hinda välja mõtlema. Et ühesõnaga, kui teile on selge, mida te müüte, siis on nagu lihtsam seda hinda sinna külge panna. Mis siis võiks teie kui täiesti tavalise inimese müügitekst olla? Millega te müüte ennast maha? Kuidas te tõestate, et te päriselt ka oskate seda asja, mida te tahate maha müüa? Näidata tulemusi. Kui sa jätkuvalt puru tahad niita, siis mida sa tähendab, et näitad tulemusi? Kliendi baas, eks ju, et vaatad, et tema seal võib soovitada, olen tal 5 aastat muru liitud, eks ju, teed pildid before and after, eks ju. No, muru niidetud, eks ju. Ehk siis siin tegelikult ongi nagu kaks varianti, eks ju. Variant 1 on see, et keegi soovitab sind. Variant 2 on see, et sul on mingi reaalne nagu portfoolio põhimõtteliselt asjadest olemas, eks ju. Näiteks, kui sa tahad ürituste korraldusega tegeleda, siis ongi kaks varianti. Ühelt poolt on see, et sul on mingi tiim, kellega sa oled koos töötanud. Ja kui sa tahad ürituskorralduse mingit projekti teha, siis ütled, et kuule, et see inimene seal tegin temaga projekti, et nagu ta võib öelda, et olin selles suhtes ilus, tark ja osav ja tegin kõik asjad ära ka. Või siis teine variant on see, et see portfoolio loomine kipub nagu kahjuks olema päris tihti selline tänamatu töö, et väga sageli tehakse näiteks mingi vabatahtliku tööna seda. Sa oled mingis tiimis vabatahtlik, sa aitad mingit üritusi korraldada ja siis sul on nagu portfoolio olemas, et olen näiteks selliseid üritusi korraldanud. Ma tean, mul on endal paar õpilast, et ma õpetan kunstisuunaga koolis, kes on alustanud nii, et nad on olnud näiteks seal Erki Moes show'l on olnud vabatahtlikud, nad on seda mingi 2 aastat teinud, see on olnud nende portfoolio ja näiteks 3. aastal on nad nagu palgatud mingisse palgalisse rolli ja sealt edasi on juba kordades lihtsam, sellepärast, et neil on olemas see portfoolio ja siis neil on olemas keegi, kes neid soovitab ka. Ehk siis taaskord,
vaadake, mis te sinna oma paberile kirja kirjutasite. Ja selline küsimus, et selline hea termin on nagu elevator pitch, ehk siis lifti kõne. See tähendab seda, et kui te midagi kellelegi maha müüte, te peate suutma seda teha selle aja jooksul, mis te selle inimesega koos liftis veedate. Eestis, kuna meil on madalad majad, on see nagu väga raske ülesanne. Aga noh, kujutame ette, et me oleme mingis Tallinna nagu natuke rohkemate korrustega majas, et seda lifti kõneks aega on natukene rohkem. Aga küsimus siis teile. Kohtute uue inimesega või siis praegu pausi ajal, kui te võtate kellegi ka vestlete, mis on teie see lifti kõne? Mida te neile räägite, mida te neile ette näitate või kui hetkel ei ole midagi veel ette näidata, et mis võiks see asi olla, mis te peaksite ette võtma, et järgmine kord, kui te kohtute, te saaksite selle ette näidata. Ehk siis katsuge praegu oma lifti kõne välja mõelda. Ja täiesti tõsis, et seda peab suutma ka reaalselt maks 30 sekundiga ette kanda. Et siis pauguga ja inimesed usuvad. Ehk siis lifti kõne. Nii. Ehk siis pausi ajal endal kohe võimalus seda lifti kõnet ka harjutada, aga täiesti ausalt see täiesti nii käibki, et kui sul on mingi hea mõte, asi, mida sa teed, noh, tõesutas nagu teistel inimestel, et kui neil on probleem, siis nad tahavad kuulda hästi lühidalt, kuidas sa selle probleemi lahendad, sest et sellel hetkel, kui neil on olemas juba probleem, nad on nõus selle eest maksma. Neil ei ole üldiselt vaja selgitada, et tegelikult sul oleks nagu väga seda teenust vaja. Ei. Nad lihtsalt tahavad olla veendunud selles, et sa teed selle asja ära ja sa teed selle asja hästi. Et sellel hetkel nagu rohkem ei ole vaja, et inimene tahab seda kohta, et sa oled täpselt see inimene, kelle mul vaja on ja sa lahendad selle minu probleemi ära. Nii, ja kui meil on mingi müügitekst olemas, siis kõige raskem küsimus. Palju meist raha küsime? Mis on hetkel Eestis töötunni hind? Miinimum on vist 2,34 ja kui sa vist jah, keskmist palka teenid, siis ta on vist seal 4 midagi, kui ma jääksin, või 5. Ma ei ole hetkel tükka aega kontrollinud.
alustame nagu selle küsimusega, et kas lisatöö eest küsitav tunni hind peaks olema sinu tavatööga võrreldes madalam, kõrgem või sama? Arvamused on erinevalt. Madalam, kõrgem, sama. Sõltuvalt tööst. No, jah, see on alati hea vastus, sõltuvalt. Ütleks nii, et pigem alati kõrgem. Miks? Sellepärast, et tuleb ikkagist meeles pidada, et te müüte oma isiklikku aega. Eriti need, kes kas täiskohaga õpivad ja täiskohaga koolis käivad, see tähendab, et te olete 40 tundi oma nädalast juba kuskil ära andnud ja see 41. tund sealt otsa peaks ilmselgelt olema juba kallim, eks ju. Ja selle hinna koha pealt ma näen aeg-ajalt väga, väga anomaalseid asju, mida inimesed teevad, mis on seotud just selle kohaga, et kui sa sõpradele hakkad hinnapakkumisi tegema, et kui sa mõtled välja oma hinna, siis peale selle, et kui sa mõtled, et jah, see on see summa, mis ma tahaksin kätte saada, tuleb sinna igasuguseid muid asju juurde arvestada. Näiteks see, et sa sõidad sinna, või liidad muru jätkuvalt näiteks, sa sõidad sinna kohale ja tagasi, eks ju. Sul on autokulu, sul on bensiinikulu, suu niiduk, mida sa kasutad kulud, eks ju. Kohe tuleb otsa panna. Teoorias tuleks panna ka väike preemium otsa, et tegelikult sa oled aastaid harjutanud sellepärast, et nii hästi seda muru osata niita, eks ju. Ja siis tuleks seal mõelda, et tegelikult seal peaks nüüd mingi selline kasumi nagu preemium ka tegelikult olema, eks ju. Et ma olen näinud päris palju neid inimesi, kes lõppkokkuvõttes maksavad töö tegemisele peale. Et kui sa küsid liiga madalat hinda, sa annad ära oma aja ja sul võivad üldse mingid seotud kulud olla ja siis lõpuks sa lõpetad nullis või miinuses. Teenust osta sellistest inimestelt on väga tore, aga ise ei ole mõistlik panustada selleks olemise koha pealt. Et see hind, mida sa küsid lisatöö eest, peaks kindlasti olema kõrgem kui see, mida sa oma täistööl teed. Ja nüüd see, et kui kõrge, see on nüüd tõesti sõltub, eks ju. Mida arvesse võtta? Kas sul on mingi muu ajakulu sinna sõit, tagasi sõit? Kas sa pead mingit ettevalmistust tegema selleks, et need asjad toimiksid, eks ju? Kas sul on vaja mingeid vahendeid kasutada? Kas sa kasutad näiteks mingis ülikoolis omandatud kraadi, eks ju? Sellel on ju ka oma tegelikult hind, sest teistele inimestele seda ei ole. Ehk siis see hind peaks tegelikult koosema sellistest täiesti objektiivsetest, mõõdetavatest asjadest. Ja selle hinna küsimisega on see koht, et eelmine aasta üks Äripäeva konverents, seal oli üks väga hea ettekanne, mille sõnum oli selline. Hinda tuleks küsida nii, et endal on ka natukene piinlik. Mina viimasel ajal hinna pakkumisi teen nii, et ma arvutan nagu hinna välja. Ma panen sinna niimoodi 20% otsa, et niisama võiks otsa panna ja siis ma panen 30% veel ja siis ma saadan välja. Sellepärast, et kes on kunagi kuskil turul käinud, kus nagu läbirääkimisteks läheb, siis kaotab see, kes esimesena hinna ütleb. Sellepärast, et see on see punkt, millest te hakkate läbirääkima. Kui sa paned paika enda meeles täiesti õiglase hinna, ja teise inimesega sa tahad läbi rääkida, sul ei ole kuskile nagu seda hinda alla lasta. Kui sa paned juba kohe julged 20% üle, sul on võimalus teisele inimesele teha 10% alet, on tema õnnelik, oled sina õnnelik. Ja see on see koht, et mis siis juhtub, kui sa paned hinna, mis on täiesti absurdselt nagu üle liia kõrge. Olen ka seda teinud. Mille peal on nagu vastu tulnud, et kuule, et see ei ole nagu täitsa okei hind. Ja siis sa küsid, et aga noh, et mulle tundus, et oleks, et noh, et aga mis on teie argumentid, et miks see võiks nagu vähem olla? Ma tegin hiljuti ühe hinnapakkumise ühele kliendile. Mul ei olnud tegelikult väga aega teda nagu juurde võtta, siis ma mõtlesin, et ma küsin nagu hästi palju raha, et äkki nad siis ei taha mind enam tööle võtta. Ja siis ma võtsin oma taainnast, võtsingi nagu julgelt, nagu siis võtsin 50% otsa. Ja siis nad kirjutasid vastus, et kuule, et tegelikult on nagu natukene nagu ikka kallis. Aga noh, või nad kirjutasid ühe lause. Et noh, et kuule, et natuke on nagu kallis. Ja siis ma mõtlesin, et aha, okei, et äkki peaks alla laskma. Ja siis mul tuli nagu mõistus koju, et noh, et miks selles suhtes, et noh, teine pool, noh, nad küsivadki alla, et see on nagu täiesti normaalne, nemad ju tahavadki vähem maksta. Ma kirjutasin vastu, et ei, et minu meelest on täitsa okei hind. Mis te arvate, mis vastu tuli? Ok!
et see on see koht , et tegelikult nagu , kui inimene on nagu sinu poole pöördunud , kui ta küsib juba tegelikult hinnapakkumist , et kas sa oleksid nõus tegema , no siis ta tegelikult vajab sind juba päris palju , et sul on võimalik ikkagist temaga läbi rääkida . ja kui sa paned selle allhinna liiga madalale , siis sul ei ole nagu võimalik läbirääkimistes mitte midagi teha . et see tunne , et kui tõesti endal ei ole piinlik seda hinnapakkumist ära saata , siis võiks natukene veel küsida . ja kui sa ei tea , mis see turuhind on , siis võtadki mingid kuulutuste lehed või asjad , vaatad nagu , mis hinnaga teised inimesed pakuvad , panedki 30% otsa ja saadad selle hinnapakkumise , vaatad , mis vastu tuleb . et üldiselt , kui teie ise ei tea , kui palju võiks mingi asja eest maksta , siis tavaliselt teine inimene ei tea ka . et kui tal oleks mingid väga ranged reeglid , mida ta maksta saab , siis ta ütleks kohe , et noh , see on see summa , noh , take it or leave it , eks ju . aga väga sageli , kui teha mingeid asju , siis ega teine inimene on ka , et no ma ei tea , et kui palju selle asja eest võiks maksta , et kas ta oleks nüüd 5, 6, 7, 8, 12 ja 15 eurot tund , eks ju . et väga sageli oodataksegi , et sina teed hinnapakkumise ja siis nad nagu vaatavad , et no okei , et kuidas siis on . et selle jaoks tasubki nagu endale see asi enne nagu läbi mõelda , et siis sul on võimalik kohe saata . ja noh , mis on kõige hullem asi , on see , et ta ütleb ei . ütlebki ei , sul on kogemus hinna läbirääkimisest olemas , sa saad vaadata , et kuidas see hind sul on okei või mitte ja saad järgmine kord katsetada mingit teistsugust läbirääkimisformaati . et see on see müügitöö filosoofia , mida nagu osad tänapäeva müügikurud ka väga nagu toetavad , on see , et sa ei lähe välja mitte selleks , et saada jahhe , vaid sa lähed välja selleks , et saada eisid . sellepärast , et mida rohkem eisid sa saad , seda rohkem kontakte sa oled tegelikult loonud . et noh , ilmselgelt nagu noh , mingi selline reaalsuskontroll peaks nagu olemas olema , et mingeid väga absurdseid asju ei saa küsida . aga üldiselt on alati võimalik küsida rohkem , kui inimesed julgevad . sest et noh , piinlik on ju natuke liiga palju küsida , et noh , mõtled , et kui see teine inimene seda kirja loeb , et noh , et mis ta nüüd arvab , et ma küsin nagu umbes sellist summat , eks ju . noh , mis ta arvab , arvab , et kas on odav või kallis tegelikult . ja kui diiliks läheb , siis ega tagantjärgi ta mäletab seda , kas sa tegid selle töö hästi või siis seda , et kas sa tegid selle töö nagu 5-eurose tunni hinnaga või 10-eurose tunni hinnaga , et tema hindab seda , et asi on tegelikult tehtud . nii , katsume siis teile nüüd , müügitekst on ka olemas ja müügiteksti lõpus siis küsitakse , et okei , veensid ära , mis maksab ? ehk siis see mõtteharjutus 2-3 minutit peaks lõppema täiesti konkreetse numbriga . see teenus või toode , mis te välja mõtlesite , mis on kas selle tüki või tunni hind ? täiesti eurodes . ei tea , kuis jumalaga on mul asjalood , kuid vahel tundub keegi nagu aitab , et sinuga siin tohin olla koos ja tunnen , kuidas keegi suur meid aitab . ja südames on mingid asjad , seal pole enam nii , kui oli varem . üks lootus minu sõnavõrgu , mis kuulen nüüd või näen , on järjest parem . ma tahan olla su akna taga , ma tahan olla kardin akna ees , ma tahan olla padi , millel magad , ma tahan olla taevast saati mees , ma tahan olla su akna taga , ma tahan olla kardin akna ees . nii , lugu oli nii hea , et ma tahtsin talle natuke rohkem mõtlemisaega anda juba selle pealt . tuli mingi number sinna kirja . kas keegi julgeb avalikult välja öelda , et mis ta oma tunni hinnaks pani ? 40 eurot bruto või neto ?
bruto . see läheb ettevõttele , ehk siis 40 eurot tund palgana oleks , mis ta tuleks siis mingi 20 midagi netotund mm-hmm. . sul on tuleviku programmeerimises näiteks , konsulteerimises , seal on isegi tunnihind natukene odav , see 40 . nii . keegi , kes ei pannud nii suurt summat , julgeb ka avalikult öelda , mis nad välja mõtlesid ? 35 ? pluss kõmm , siis on juba väga hea deal . Ütleme ausalt , et päris alguses sellised numbrid on küll natuke ilusad nende peale mõelda , aga päris esimesed kliendid tõenäoliselt , kui te väga suurepärast müügitööd ei tee , ilmselt nii palju teil ei ole nõus maksma . aga see ongi see koht , nagu ma alustasin , et selle esimese kliendi leidmine on kõige raskem . see tähendab sageli seda , et selle esimese kliendi käest küsitav raha kipub ka kõige väiksem olevat selle koha pealt , et sa oled lihtsalt nii õnnelik , et ta tahab sulle üldse raha anda . aga sealt edasi see süsteem käibki umbes nii , et iga järgmine klient , sa panedki järjest vähemalt 10% otsa või uue , sellesama kliendiga mingi uus projekt , oled ju vahepeal saanud targemaks , osavamaks , rohkem kogemusi , julgelt jälle 10% otsa . et kui nagu esimene , kui on esimene selline kliendikontakt juba loodud , siis taaskord inimesed hindavad seda , et nad ei pea nägema vaeva uue inimese otsimisega , nad on pigem nõus sulle natukene rohkem maksma . kui näiteks keegi on leidnud oma lapsele eraõpetaja , ta on nõus nagu järjest nagu põhimõtteliselt 5 aastat maksma sellele samale eraõpetajale , selle asemel , et hakata nüüd uuesti hindama , et kust ma leian selle uue inimese , kas ta nüüd oskab , kus ma nüüd tean . et inimesed hindavad seda mugavust nagu väga-väga kõrgelt . ja kes mäletab , siis ma siin kõige esimese slaidi peal rääkisin sellest , et samm 4 on hakka ettevõtjaks . ja see samm ettevõtjaks ongi see , et kui sul on mingi asi , mida sa teed , sul on olemas kliendid , sul on olemas müügikõne ja sul on olemas hind . ja kui sul on pakkumisi rohkem , kui sa ise jõuad ära teha , siis hurraa , sa hakkad ettevõtjaks , leiad teised inimesed , vähendad selle arvelt oma päevatööd ja tegelikult seal ei ole mingit sellist suurt müstilist üleminekut , et ma olen ka nagu definitsiooni järgi ettevõtja . Eesti kõige levinum ettevõtlusvorm on 1,0 ehk siis see on see mees ja koer stiilis ettevõtted , minu puhul on siis naine ja kass . et põhimõtteliselt ma tegin neid lisaprojekte ja lisaotsi nii kaua , kuni ma lihtsalt nagu igapäevaselt ei jaksanud neid enam teha . ja siis ma kolisingi selles suhtes ettevõtjaks , et osasid asju teen ise , osasid asju vahendan mõnele sõbrale , kes oskab põhimõtteliselt samasuguseid asju . ja ongi selles suhtes kogu ettevõtluse müstika tegelikult sellisel väikeettevõttel nagu välja mõeldud . jah , siin on igasuguseid teisi variante , et hakkan Hiinast asju maale tooma , igasuguseid nagu muid asju , aga kui sa panustad selle peale , et mida sina ise oskad teha , siis see protsess näebki tegelikult nagu selline välja  ja kui te nüüd mõtlete , siis ma olen päris kindel , et osad teist mõtlevad , et noh , et tegelikult see ei olnud nagu midagi uut , et noh , et tegelikult ma ju tean seda kõike . ja enamik inimesi , noh , kui sa nagu hakkad temaga vestlema , siis ta tegelikult teab nagu vähemalt osi sellest nagu protsessist inimesed teavad . küsimus on selles , et miks väga suur osa hulk inimesi neid kahte viimast sammu mitte kunagi ei tee . väärtustavad aega rohkem . see on väga hea point  ma olengi ettevõtja sellepärast , et ma väärtustan oma aega väga-väga palju . ma ei taha seda terve elu palgatööna nagu maha müüa . minu meelest ju palju nukram variant . ma pigem praegu võtaks ette , et ma sissejuhatuseks seda ei öelnud , et ma olen see inimene , kes on avalikult välja öelnud , et ma tahaks noh , niimoodi 7 aasta pärast pensionile minna . see on minu plaan aja väärtustamise koha pealt , et ma teen seda praegu sellepärast , et ma siis pärast ülejäänud elu ei peaks  et inimeste puhul on see , et okei, et ma olen seda argumenti kuulnud , et ma väärtustan aega ja siis ma küsin inimestelt , et aga mida sa selle ajaga tegelikult teed . ja siis tuleb välja see , et eestlased vaatavad keskmiselt 6 tundi päevas telekat . ja need , kes ei vaata telekat , need siis surfavad internetis niimoodi 4-5 tundi , eks ju . et sageli see , inimesed kujutavad ette , et see otsus on , et ma nüüd hakkan nagu mingit asja tegema , et ma nagu annan ära aega , mida ma nagu naudiksin  ja siis noh , see on see küsimus , et kas ma praegu võib-olla lebotan tund aega vähem diivanil ja vaatan telekat ja nagu teen mingit asja selle nimel , et ma hiljem saaksin valida , mida ma nagu üldse tahan teha . et see argument , ta tuleb nagu , et noh , et inimestel on tunne , et neil ei ole aega .
aga see on see koht , et kui inimesed sageli hakkavad tegema , siis nad avastavad , et seda aega on küll ja mida kitsam ajaga on , seda loomingulisemaks sa muutud . ja siis hakkavad nagu prioriteedid välja tulema , et mida sa tegelikult tahad teha , nende asjade jaoks sa leiad ikka aega ja need asjad , mida sa ei taha teha , need sa siis outsource'id näiteks minu puhul . kui keegi ometigi tahaks tulla mul muru niitma , siis ma nagu outsource iksin selle ära , eks ju . et aeg on see üks argument , aga see , kui hakata natukene mõtlema , kaob päris ruttu ära . mis veel põhjuseid on , miks inimesed ei hakka tegema ? mugavustsoon , jaa . see julgus , ettevõtlikkus , et sa lähed inimestele , räägid , et ma tahan teha , sa katsetad mingit uut asja , palju lihtsam on , et sa ju käid järjest tööl , teed mingeid asju , oled kodus , agressiivselt ootad , et oh , kui kedagi ja mingit pakkumist ometigi tuleks . ja siis paar aastat hiljem vaatavad , et tegelikult ei olegi nagu vahepeal mitte midagi juhtunud . et väga-väga konkreetselt ongi see , et minu kogemus ja ma võin selles suhtes tõesti öelda , et ma olen viimase paari aasta jooksul tõesti sadade ja sadade väikeinvestoritega kohtunud . ma ei ole siiamaani kohanud ühtegi inimest , kes oleks vestlust alustanud , et ma ikka täiega kahetsen , et ma asja ette võtsin . no ei ole , ei ole . inimesed kahetsevad seda , et nad ei alustanud varem . Nad kahetsevad seda , et nad ei teadnud alustades seda , mida nad teavad praegu . Need on kaks kahetsust . aga seda kahetsemast , et ma võtsin kätte , hakkasin ettevõtlikuks , kogusin raha , hakkasin investeerima ja nüüd mu elu on palju halvem . no ei , ei ole mitte kuskilt tegelikult tulnud . et need neli punkti , jaa , nad on küll loogilised ja inimene suudaks need ise välja mõelda , aga just see koht , et hakkad reaalselt tegema , seda tegelikult ei saa mitte keegi teie eest nagu välja mõelda . Teil on võimalus tulla sellistele üritustele , näete , et on teised samasugused hullud , kes tahavad ka midagi teha , et ei ole nagu selles suhtes ainsad , aga üldplaanis jah , et te teate ju , mida te oskate teha . Teil on olemas inimesed , kellel müüa , kas või siinsamas ruumis . Teil on olemas müügitekst , liftikõne , mida saate täitsa kodus peeglis harjutada ja te panite endale kirja ka mingi hinna . ja teil on kõik selleks vajalik olemas , et hakata juba kas või homsest lisaraha teenima , millega oma elu paremaks teha . nii , ja ma siit tahaksingi enda poolt otsad kokku tõmmata . kes tunnevad huvi , millega ma tegelen , siis mind on võimalik internetis leida . teeme ühe sõbraga sellist asja nagu investeerimisraadiot , mis on selline internetiraadio , kus me räägime ka just sellistest alustamise teemadest . Siis selline asi nagu Naisinvestorite klubi , kus me siis samamoodi üritame koolitada ja julgustada inimesi investeerimisega pihta hakkama . ja siis ma ise viimasel ajal olen hakanud kirjutama ka sellest , et mida mina siis ise tegin . et see on see probleem , et kui inimesed loevad kuskilt Äripäevast , et keegi ostis 100 000 euro eest midagi , noh siis sealt ei ole nagu väga palju nagu võimalik midagi õppida . et mina alustasingi oma lugu täiesti sellest , et läksingi õpetaja palgaga tööle ja oli nii , nagu oli . ja tegelikult täpselt nende samade sammudega hakkasin minema . nii , aga nagu ma aru sain , siis nüüd peaks vist tulema paus , kui mul on õigus . siis teil on võimalus harjutada oma liftikõnet ja leida endale mõni klient , kellele te suudaks mõne toote maha müüa . nii , ma küll ei tea , kui kaua see paus on . edasi räägib Marko ettevõtlusest täpsemalt . investeerimisest ka . reaalselt .